1, 2, 3. Bore da, a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Mae yna hysbys a mae'n bron popeth ar y taflen y bore yma. Mae yna jyst rhai pethau eraill. Heddiw, bydd cyfarfod ar ôl gosber ar gân am 4:04 ar gyfer pawb sydd eisiau canu gyda cor gylaneithwi yn y dathliadau 25 ar 20. Felly croeso i bawb, os da chi eisiau cwrdd â nhw am 4:04 heddiw. Ac wedyn, wythnos nesaf, bydd cyfarfod cynulleidfaol ar ôl y gwasanaeth Saesneg, felly tua 7:30, so ni'n meddwl, jyst i siarad am y deuon newid a be da ni angen a pa fath o ddeuon da ni isio. Felly dyna'r dau beth ychwanegol. A pawb arall, dwi'n meddwl, ar y taflen. Mae Iasmin wedi dod a ffeindio mwy o taflenni ar gyfer y cor. Felly, iawn. Yma'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw a'r ffifafen yn mynegu gwaith ei ddwylo.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a tangnefydd a fo gyda chwi. Yma'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw a'r ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo. Gan gynnell i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant i Dduw, yn baratown gan gyffesu ein pechodau. Ni sydd yn dy goflaid o ddiw gyda ni, ond sy'n methu cyd-fyw a'n gilydd. Ni sy'n moli dy gariad di-derfyn o ddiw gyda ni, ond sy'n syllu'n di-drigaredd ar fyw ac anghyfiawnder. Ni sy'n hiraethu am dyfod i'n calonnau o ddiw gyda ni, ond yn amddiffadyn dyheu, dawn llygor at y rhodd. Dad Nefol. Yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifri fyned i farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom, maddeuain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant o goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir y difeiriol, a dwi gar hawrth eich a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn. Holl alluog Dduw, y datguddiodd dy fab mewn arwyddion a gwirthiau, ryfeddod y bresenoldeb a chybol. Adnewyddad y bobl a thras nefol, ac yn ein holl wendid, cynnal ni a thallu'n nerthol, trwy Iesu Grist y fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod ar Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen.
Darlleniad o lyfr Nehemia. Yn y dyddiau hynny, pan oedd y 7fed mis ar ei seiliaid erbyn hyn yn ei trefi, ymgasglodd yr holl bobl fel un yn y sgwâr sydd o flaen porth y dŵr. Yna, dywedasant wrth Esra yr ysgrifennydd am ddod â llyfr cyfraith Moses, sef yr un ar ychmynodd yr arglwydd Israel. Ar y dydd cyntaf o'r 7fed mis, daeth Esra ar offeiriad ar gyfraith o flaen y gynulleidfa, yn wir a gwragedd, pawb a fedrai ddeall yr hyn a glywai. Darllenodd rannau ohoni, o doriad gwawr hyd hanner dydd, yngwydd y gwir a'r gwragedd oedd y medru deall, gan wynebu'r sgwâr o flaen porth y dŵr. A gwrandawodd pawb yn astyd ar lyfr y gyfraith. Agorodd Esra llyfr yn golwg yr holl bobl oherwydd yr oddef yn uwch na hwy, a phan agorodd y llyfr safodd pawb ar ei traed. Bendithiodd Esra yr arglwydd y Duw mawr, ac atebodd yr holl bobl, Amen, Amen, gan godi ei dwylo ac ymgrymu ac addoli'r arglwydd a'i hwynebau tua'r ddaear. Yr oeddent yn darllen o lyfr cyfraith Dduw, ac yn ei gyfieithu a'i esbonio fod bod pawb yn deall y darlleniad. Yna, dywedodd Nehemia y llwrddeithwr, ac Esra'r offeiriad o'r ysgrifennydd, a'r lefiaid oedd yn hyfforddi'r bobl wrth yr holl bobl. Ymai heddiw yn ddydd sanctaidd i'r arglwydd eich Duw. Peidiwch â galaru nac wylo, oherwydd yr oedd pawb yn wylo wrth wrando ar eiriau'r gyfraith. Yna fe ddywedodd wrthynt, Ewch, bwytewch ddanteithion, ac yfwch win melys a'r hannwch ar sawl sydd heb ddim, oherwydd mae heddiw yn ddydd sanctaidd i'n arglwydd. Felly peidiwch â galaru, oherwydd llawenhau yn yr arglwydd yw eich nerth. Clywch air bywyd dim byd. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Grandewch efengyl Crist yn ôl Sant Luc. Bryd hynny, dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea, aeth yn sôn amdano ar hyd a lled y gymdogaeth. Yr oedd yn dysgu yn ei synagogau ac yn cael clod gan bawb. Daeth i Nazareth, lle roedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Saboth, a chododd i ddarllen. Roddwyd iddo llyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddof ein einio i bregethu'r newydd da i dlodion. Y mae wedi fy anfon i gyhoeddi ryddhad i gacharorion, ac adferiad golwg i ddeillion, i beri i'r gwrthrymedig, gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafur yr arglwydd. Wedi cael sgrôl a'i rhoi nôl i'r swyddog, fe eisteddodd, ac roedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, Heddiw, yn eich cliw chi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Dyma efengyl yr arglwydd. Moliant i ti, o Grist.
enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Heddiw, yn eich clyw chwi y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Sut ydych chi'n gwybod pan fydd gwaredwr wedi dod i'ch plith? Sut ydych chi'n gwybod bod person sy'n honni mai ef yw'r un a fydd yn gwneud popeth yn newydd, sy'n honni ei fod yn gallu gwella eich bywyd a'ch byd, yn gallu gwneud hynny mewn gwirionedd? Mae cymaint o bobl yn gwneud addewidion mawr. Mae cymaint o bobl yn honni eu bod nhw'n y person sy'n gwneud popeth yn wych eto, y person sy'n rhyddhau'r byd o bopeth ddrwg yn ei barn nhw beth bynnag. Mae nhw'n cyflwyno eu hunan fel yr unig person y gallwch ymddiried ynddo i wneud hyn. Yn aml, mae'r bobl hyn yn garismatig iawn. Maen nhw'n gwneud addewidion bod pobl anobeithiol yn deheu am gael eu cyflawni, ac felly maen nhw'n dod yn boblogaidd. Efallai y byddant hyd yn oed yn ennill pŵer. Ond mor aml, mae rhai sy'n honni eu bod yn achubwyr ar y gorau yn siom, ac mae hanes wedi dangos i ni a gall gwaredwyr hunain gyhoeddi yn aml fod yn hynod peryglus. Felly, sut allwch chi ddweud pan fydd gwaredwr yn eich plith? Mae'n gymaint o broblem i ni heddiw ag ydoedd y gifwyswyr Iesu. Roedd y bobl Iddewig ar y pryd yn enbyd. Roedd y proffwydi wedi addo Meseia iddyn nhw. Rhywun a fyddai'n dod i'w rhyddhau rhag tlodi a gormes. Gwaredwr. A roedd ei hanes hefyd wedi dysgu iddynt y gallai arweinwyr gorffennol siomi. Hyd yn oed y rhai a ddechreuodd yn dda. Gweithaf a ddewid mawr, roedd brenhinoedd y gorffennol wedi methu yn ffyrdd mwyaf dynol bosibl. Canwriaeth, llofruddio ac addoli diwiau eraill. Dim ond rhai o gamgymeriadau y brenhinoedd yw rhain. Roedd eraill hyd yn oed wedi honni mai nhw oedd y Meseia. Roedden nhw wedi addo llawer, ond ni lwyddodd yr un ohonynt i achub y bobl mewn gwirionedd. Yna, roedd y halwyr mwy diweddar hefyd. Nid Iesu oedd y cyntaf na'r olaf i honni mai ef oedd y Meseia. Felly sut allwch chi ddweud pan fydd gwaredwr yn eich plith? Heddiw clywsom fod Iesu, wrth ddychwelyd i Galilea, wedi dechrau dysgu yn ei synagogau. Mae'n ymddangos ei fod wedi creu argraff gan fod pawb yn canmol iddo. Mae'n debyg bod Sybrydion wedi dechrau Lleideinig. Efallai mai hwn yw'r un. Efallai y tro hwn mae'r gwaredwr yn ein plith. Yna, dyma ni'n dod o hyd i Iesu yn ei dref enedigol, yn Nazareth. Symudiad beiddgar, gan nad oes neb mor feirniadol a'r bobl sy'n eich adnabod ora. Y bobl sydd wedi eich gwylio chi'n tyfu i fyny, sydd wedi eich gweld chi fel plentyn bregus yn dibynnu ar yr oedolion o'i cwmpas. Dyma'r bobl anoddaf i greu argraff. Felly, i'r gynulleidfa hon, mae Iesu'n mynd yn syth at ffynhonnell ei gobaith. Mae'r geiriau maen nhw'n ei ddarllen gan y proffwyd Eseia a ddewid y Meseia sydd i ddod. Mae hon yn adeg
holl bwysig i Iesu. Mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fo eneinio i bregethu'r newyddion da i dylodion. A mae wedi fy anfon i gyhoeddi rhyddhad y gacharorion, ac adferiad golwg i ddeillion, i beri i'r gwrthrymedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffabur yr arglwydd. Mae wedi cael ei fedyddio gan John, cadarnhad gan Dduw fel ei fab annwyl. Mae wedi perfformio ei arwydd cyntaf trwy droi dŵr i win yn Cana. A nawr mae'n clwy'r rhan hon o weinidogaeth bregethu yn y lle y mae wedi alw'n gartref. Ac os byddwn yn darllen ymlaen, byddem yn gweld ei fod yn cynhyrfu'r bobl gymaint fel yr oedden nhw eisiau ei daflu oddi ar glogwyn. Diwedd dramatig i'r cyfnod hwnnw o'i fywyd. Ond dyma'r man lle mae Iesu'n datgan ei hun fel y Meseia addywedig. Heddiw yn eich clyw chwi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Ond sut yr oeddent i wybod a oedd y gwaredwr yn wir yn ei canol? Sut gall un rhywun ohonom? Gall llawer o bobl fod yn perswadiol gyda'i geiriau. Mae llawer o bobl yn charismatig, yn ymddangos, yn gredadwy ac yn gwneud addewidion. Ond mae'r hyn mae Iesu yn ei wneud nesaf yn dechrau dangos i ni sut gallwn ni wybod mae ef oedd y Meseia. Nid yw'n darllen geiriau Eseia yn unig, ond mae'n byw trwyddynt. Yn yr ychydig adnoddau nesaf, mae Iesu'n rhyddhau dyn o feddiant demonig ac yn iachau mam yng nghyfraith Cymun, ac yna parhau i wella llawer o bobl sy'n cael eu hefeithio gan glefydau a ei meddiannu. Mae ei holl weinidogaeth yn parhau fel hyn. Gwrthododd fywyd o gyfoeth a chysur mwyn cyhoeddi newyddion da teyrnas Duw. Ni addawod erioed gyfoeth na grym i'w ddilynwyr, yr union gyferbyn a deud y gwir, fe rybuddiodd y byddent yn cael eu casau. Yn olaf, roddodd ei holl fywyd i fyny mwyn eraill. Mae eleni'n nodi blwyddyn Jubilee yn yr Eglwys Catholig. Per yr union gobaith yw'r thema, wrth i'r pab gydnabod yr angen dybryd am obaith yn ein byd heddiw. Ar ôl y pandemig, mewn byd lle mae cymaint yn dioddef, mae cymaint yn cael ei dadleoli. Mae'n ysgrifennu, rhaid i ni ffanio'r fflam o obaith a roddwyd i ni, a helpu pawb i gael cryfder a sicrwydd newydd trwy edrych i'r dyfodol gyda ysbryd agored, calon hyderus a gweledigaeth bell. Mae'r Beibl yn disgrifio blynyddoedd Jubilee fel rhai sy'n digwydd bob 50 mlynedd. Roedd yn amser i ddyledion gael maddeuant. Tir yw ddychwelyd i'w berchenogion, a chyfnod o orffwys i'r tir a'r bobl. Roedd blwyddyn y Jubilee yn amser i ailsefydlu perthynas â Duw, eraill a chreu. Nid yw'r blwyddyn y Jubilee ein Jubilee ni, ond mae'n adfer gobaith yn bwysig i bawb. Ond mae angen i ni rhoi ein gobaith yn y lleoedd iawn, yn y gwir waredwr. Sut rydyn ni'n gwybod pan fydd y gwaredwr yn ein plith? Nid yw'r gwir waredwr yn addo iachawdwriaeth yn unig. Mae'r gwir waredwr yn darparu iachawdwriaeth. Daeth yn gwir waredwr ag iachawdwriaeth i bob man yr oedd yn mynd. Iachawdd,
adferodd, dod â gobaith a chariad. Mae'r gwir gweledwr yn ymgorffori iachawdwriaeth ym mhob peth sy'n dweud ac yn ei wneud. Bydd y byd yn cyflwyno nifer o bobl i ni a fydd yn addo cymaint. Ond mae gennym gweredwr eisoes ac yw ein mesur, ein canllaw a'n gobaith. Amen. Gadewch i ni weddio y bydd holl bobl dduw yn cael henheinio a'i ysbryd. Cadw'r eglwys yn ddiysgog wrth gadw dy gyfraith di, fel y bydd hi'n dyst i'r holl genhedloedd. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arwain ac ysbrydola pawb a elwyr ei thwasanaeth, gan ei galluogi i gyflawni'r gwahanol oruchwylion a ymddiredwn ynddynt. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Caniata i holl drygolion y ddaear ysbryd gydweithredu lles pawb. Dysga ni i ddefnyddio ein hadnoddau i leddfu dioddefaint a lledaenu heddwch a chytgod. Fe gofiwn yn ein gweddia am Ukraine, Rwsia, Sudan, Syria a'r dwyrain pell. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithia ni yn ein teuluoedd, i ni fedru gofalu am ein gilydd gan wybod ein bod ni'n un yng Nghrist. Ysbrydola ni barchurhau y gweithiwn gyda hwy ac i werthfawrogi hyn a wnant. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trigaf ha wrth yr rhai sydd yn diodda oherwydd tlodi, afiechyd neu ryw aflydd arall. Fe gofiwn am Ahmed, Nick Thomas, John P. Jones, Simon Michael, Agita, David, Charlie, John Watkin Jones, Judy Walton, Linda Meikle, Paul Cookson a Neil Williams. Lladdfa ei dioddefaint a chysurau hwy a gair dy iachadwriaeth. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn y bydd y rhai a fu farw yn eu corff dynol yn cael eu cyfrannu yng nghorff nefol yr holl ffyddloniaid. A fi gofiwn yn enwedig am Helen Lincoln, Peter Marshall, James Lee, Bernadette McNamee, Mary Davies a Beryl Jones. A fe gofiwn rhai am ei gwyl goffa
Carol Evans o Ffeiriad, Harold Owen, Gareth Lloyd Jones o Ffeiriad a John Hughes. Cysurau'r rhai sy'n galaru gyda'r newyddion da fod pawb yn un yng Nghrist. Gorffwys tragwyddold yr iddynt o arglwydd a llywyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd a chyfodi mewn gogomiant. Offrwm ein gweddiau trwy Grist yn yr hwn y cyflawnwyd yr holl ysgythyr. Dad Srigirog. Derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ein gwaredwr Crist yw tywysog tangnefedd, ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chwi bob amser.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion y gras diw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn ei siapl Crist, ac i fyddhau i'w orchymyn. Yr arglwydd afo gyda chwi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a byth dduwiol dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Oherwydd trwy arweiniad seren, datgelais ef i'r byd ar ffyrdd ddynol, fel, wrth ei ddilyn ef, y dygyr ni allon y dywyllwch i'w oleuni ardderchog. Felly, gyda llyr angylion a holl gwmpeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol dduw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd, lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno, a syrthio'n brin o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni, fe'i hildiais di farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodiodd i wrth y meirw, fel y boi ni fyw yn ddoef ac yntau yn ominau. Sancteiddiaeth ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelldir drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Daw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni, o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant, deuwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein haberth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfywiad y holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddiwn trostynt, a thras a ddfendith nefol. A derbyn ni yn y diwedd, gyda'r holl saint i'r llawenydd i derfyn hwnnw, a ddawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddoef, gydag ef, yn ddoef, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti, Dad holl y lluog, yw pob anrhydydd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiar dy enw,
Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nedd, felly ar y ddaear hefyd. Rwy'n ni heddiw yn bara beunyddiol, a baddau ni fel y byddai ni'n ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithir gwared ni'r hadrwg, cynnes eiddo tir deyrnas, a gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n ein llawer, un corff ydyn, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Iesu yw oen Duw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd. Gwyn ei byd yr rhai a elwyr yw swper. Ond dyled y gair, a chrafu a chrau.
Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon i'w ef. Ei gariad sy'n dra gywydd. Holl a lluog dad, dy fab ein gwaredwr Iesu Grist yw goleuni'r byd. Byddedith bobl o'i goleuo a ddair a sacramentau, disgleirio a llewyrch ei ogoniant, wyn i bawb ei adnabod, ei addoli ac i fyddhau iddo, hyd ei thafoedd y ddeiar, oherwydd y mae'n fyw ac yn teyrnasu yn nawr a hyd byth. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Bydde di Grist fab Duw, loni eich calonau, a newyddion da ei deyrnas, a bendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith ag adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangheredd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.